Tá sé seo leabhar agus tá rudaí. Encyclopedia. Encyclopedia. Encyclop. Tá Encyclopedia Britannica 1984. Tá sé ionta complicated. Tá sé sin scríomh leabhar. Scéal leabhar. Scríomh tú na dátaí nó scríomh tú the secret time? Hey, that's naughty. Zoe, I'm too confused. Yeah. Alles goed zo. Ja. What? Kijk, zin. What am I doing?